FAO entrega ekipamentus hanesan tablet ba estensionista sira iha munisípiu 13. Serimónia ne'e realiza iha salaun enkontru Uma Adat, Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, Comoro, tersa-feira loron 11 fulan Fevereiru tinan 2025. Diretór Diresaun Nasionál Estensaun Informasaun Agríkola, Laurentino Soares hatete, servisu estensionista ne'e importante tebes ba Ministériu Agrikultura, oinsá atu hakbiit no ajuda agrikultór sira iha baze hodi hasa'e produsaun iha rai-laran. No produsaun ai-han sai kestaun durante ne'e, tanba la iha koordenasaun di'ak entre Ministériu Agrikultura ho estensionista sira ne'ebé destakadu iha kada munisípiu. Ita hatene katak Ita hatene katak servisu estensaun ne'e importante tebes ba Ministériu da Agrikultura nia knaar oinsá atu hakbiit no bele ajuda ita-nia agrikultór sira iha baze hodi hadi'a produsaun agrikultura iha ita-nia rai. Kestaun produsaun ai-han iha ita-nia rai sai problema boot ne'ebé ita enfrenta, i desde prosesu desentralizasaun hala'o iha tinan hirak liubá, ita enfrenta problema tanba la iha koordenasaun ne'ebé di'ak entre Ministériu da Agrikultura no pesoál estensaun ne'ebé destakadu iha munisípiu sira. Maibé, ho esforsu sira-ne'e, liuliu ohin ita ho FAO ninia boa vontade atu ajuda Ministériu da Agrikultura, hodi nune'e FAO oferese 400 unidades de tablet ne'ebé ita sei fornese ba munisípiu hotu-hotu. I ohin ita konvida diretores munisípiu 13, ne'ebé karik hotu-hotu marka prezensa iha ne'e, ho nune'e ita sei entrega ofisialmente ba diretores sira unidades tablet sira-ne'e, ho nune'e ba oin bele fasilita ita-nia estensionista sira iha munisípiu bele hala'o sira-nia knaar ho di'ak. Tanba ida-ne'e dala ida tan ba FAO ninia prezensa ne'e, ninia boa vontade atu oferese fasilidade sira-ne'e, ita agradese, i ita hein katak munisípiu sira bele duni uza fasilidade sira-ne'e hodi fasilita sira hala'o sira-nia knaar, hodi nune'e bele hadi'a ita-nia servisu, ita-nia asisténsia ba agrikultór sira ba futuru. Enkuantu reprezentante FAO iha Timor-Leste no Indonézia, Rajendra Aryal, sente kontente tanba FAO bele hola parte iha prosesu ida-ne'e no formasaun ne'e importante iha era agora, informasaun ne'ebé krusiál tebes iha aspetu hotu. Liuliu ho situasaun mudansa klimátika ne'ebé akontese fó impaktu negativu ba agrikultór sira, espera estensionista sira liuhusi tablet ne'ebé fahe ba sira ne'e bele fasilita sira servisu ho di'ak liután, tulun governu sentrál atualiza situasaun loroloron. Towards digital agriculture, digitalization of disaster risk management, and how we can collect the information and data. How we can collect the information and data from different sources and feed into the central system. So this tablet gives the opportunity at the field level to collect the data and bring the data electronically to the center. I understand from Ana Paula that it needs to be programmed. So the more than 400 tablets will be programmed and the technical training will be provided. So this training will help the extension officers in the municipalities to really work with the data and provide the data. Because now we live in an era of digitalization, and I learned all the time that information is power. So this really helps all of us. So I request all of you to really get the real-time data from the field and bring it to the center so that we are all updated, we are all on the same page, because we know that we are very badly impacted by the climate change. And this is the fact, we cannot deny. So we really need the information and data. So I'm really happy to be part of this process. So as FAO, Senior Domingos, we are committed to work together, and the training will be continued, it will be provided. And in the days to come, FAO and Government of Timor-Leste, we are all committed to work together. So once again, Entretantu, Sekretáriu Estadu Peska, Domingos Conceição dos Santos hatete, Governu tenta atu rezolve problema sira kona-ba rekollimentu dadus ne'ebé la'o iha territóriu. Portantu, Ajénsia FAO liuhusi Ministériu Agrikultura fahe ekipamentus tablet hamutuk atu sat hodi tulun estensionista sira rekolla dadus iha baze no sistema alerta sedu. Reportajen Senhorinha Pereira, Carlito de Jesus, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.